1, 2, 3, game! Okay, madali lang challenge natin. Yung mga binibili o kaya nakikita nyo sa mga tindahan. Okay? Pag sinabi kong letter A, dapat makapagsabi kayo. Sample, A, asin si Kukong, asukal si Ambar. Tapos, pag hindi nakapagsagot si Lucas, talo yung team nila. Makakuha ng 100 pesos yung team ni Ambar. Ganun lang, okay? Kukong! A. Alibaba. Alibaba, o, ichichirya, pwede. Ambar. Asin, tama, pwede. Lucas. Asiton. Asin, pwede. Alcohol, oh, pwede. Bibi, 5. Asukal, pwede. 5. Alaska. Alaska, pero. Galing ah. Alfonso. Alfonso! Wah! Si tatay! Alfonso, alak. Alaskan. Ha? Alaskan. Ano? Ulitin mo. Alaskan? Alaksane, par. Sige, meron. Kukoy. Amok si Silin. Magsisilin. Cut. 5. 4. Asiton. Wala, meron na. 3. 2. Okay, wala na. Good lang. Okay. Letter B, as in baboy, go. Ha? O, bida. Oy, BB oil. Okay, Luca, friends. Bangos. Meron, chichirya. Meron. Bawang na bawang, meron. Kukong. 5. 4. Ano yung sayo kanina, te? Bawang? Yung sayo naman? Bawang yung ano. Ricardo, yung sayo, bawang na bawang. Okay, sige, pwede, pagkain. Okay, next, Amber. Bawal ka, pwede. Lucas. 5. 4. Balatong. Talikod. Balatong daw, munggo. Ate rin. 5. 4. Baby powder, pwede. Baby powder. Bingo. Anong bingo? Biskwit. Biskwit. Oh. Ano, 5. Anong bing-bing? Okay, chocolate, sige. Baby one, pera. Ha? Ay, bigas, pwede. Ala. Balon. Ha? Balon. Anong balon? Ay, balon. Okay, pwede. Oh, 5. 4. Ha? Oh, liter, ano yan? Liter B yun. 5. 4. Liter victory naman yan. Victory. 3. 2. Baby lotion. Sige, pwede. Diyos ko, Lord. Oh, last. 5. 4. Bigyan, pwede. 5. Oh, volve, meron. Oh, 5. 4. Friends, 3. Balat. Sige, pwede. Nagkita na parang tindahan. Okay. Bibi Kulon. Bibi ko lang. Sige, pwede. Kugong. B. Grabe naman. Sige, pwede. Ambar. BL, guys, pwede. Diyos ko, puro bibi. 5. 4. Meron na. 3. 2. 1. Wala na. Diyos ko. Letter C, si Catherine. Go. Ha? Chabi, pwede. Kaki. Chaga, meron. Wala. 5. Candy, meron, pwede. Oh, 5. Kuko mama. Kukumama, pwede. Oh, chocolate. Sige, chocolate, pwede. Kupon. Kupon, pwede. English at Tagalog. Chicken curry. Anong chicken curry? Wala. Ha? Anong chicken curry? Meron ba yun? Pagkain yun na. Hindi. Si pa rin yun. Pwede, tama naman. 5. Chicharon. Okay, go. Pandisan. Chicken curry, meron ba yun? Go, meron. Canton. Oh, Canton, sige, pwede. Friends. Oh, cotton buds. Oh, sila. Corn beef. Ay, pwede. Kalamansi. Sige, pwede English. Pwede. Amber, 5. Ha? Tapos na. 4. 3. Ay, liter ano yun? Liter K yun. 3. 2. 1. Ha? Sige, kukuha. Pwede. Lucas. 5. Hindi pwede. Kukuha. 5. 4. 3. Ah? Coconut. Pwede may coconut ha. Ah. Diyos ko talaga. Pwede. Ibe. Cookies. Cookies. Okay, sige, pwede. Ana, 5. Buko powder. Tapos na yan. 5. 4. 3. Ha? Kulon, pwede. Diyos ko. Cracklings. Tama. Sheng. 5. 4. 3. 2. Wala. Okay, si Kukoy. Letter D, Kukoy. Ding dong. Oh, pwede. Ha?
Ay, Del, ano yun? Sabon? Daw Del, oh, sige. Oh, Del, Del, ikaw naman. Oh, pwede. Pwede. Okay, pwede. Kukong. 5. Letter D. 4. Ha? 3. Ha? Donut. Oh, sige. Wala naman tin. Grabe na yung mga donut. 5. 4. 3. 2. Ha? Donut na nga. Hindi na pwede. Ay, isa pa. 5. 4. 3. 2. Letter E. Elephant. Go. Oh, egg, pwede. Amber, 5, 4, letter E, 3, 2, empanada. Empanada, ay ba yun? Oh, sige, consider na natin. Hindi ko alam kung iyon o ay. Oh, next. 5, 4, Eggnog. 4. Eggnog. Ha? Ignore, pwede. Catherine, 5, 4, 3. Pwede, talong. Pwede, talong yun, talong. Eggplant, English. Ano, Insen? 5, 4, 3. Ha? 2, 1. Letter F. Go. Frozen, pwede. Yung mga frozen foods. Fishball. What? Pwede. Alin na 5. Friska tuna? Oh, friska. Ano yung pisda? Oh, sige, pwede. Oh, Sheila. Fish cake. Oh, pwede. Woo! Friends, 5. Bilangan nyo, 5, 4, 3. Lala! Panis. G as in goat. Go! Oh, pwede. Oh, 5. Gulaman powder. Pwede. Wala, dali. Gas, oh, pwede. Luka. Mali, 5. Garapon. Sige, pwede. Pwede na, may nagbibinta ng garapon eh. Oh, 5. Gasolina, pwede. Galing ka. Oh, hindi. Gas, iba pa yung gas sa gasolina. Oh, glow daw, glow. Oh, 5. 4. Galon? Sige, pwede. Hala, bilangan nyo. 5. 4. Ha? Plastic. Oh, pwede. Ha? Grams, meron, pwede. Gas tank. Grabe si Kukoy, ginawa mo naman ano. Parang nasa bayan. Gas tank. Sige, pwede. Gas tank. Gasol? Okay, gasol, pwede, gasol. 5. 4. Glugan, pwede. Hindi. Glow stick yung sa'yo, glow stick. Hoy, pwede, guma. Ala, sila. 5. 4. 3. Pwede. Gulong. Pamira. Wait lang. Ginawang talyer, pwede. May gulong kami doon, may gulong. 5. 4. 3. Marami na. 3. 11. 2. Ha? Glass? Oh, sige, pwede. Ha? Meron na! Tapos na! Meron na! 5! Ha? Oh, tahimik, ha? Wala na! Lupas, ikukong gagamba daw. Letter H. Catherine. Hotdog. Hotdog yung galing ah. Lucas. Ham, pwede. 5, 4, 3. Oh, pwede hamburger, pwede. Bibi. Pumunta ka dyan sa 5, 4, 3, 2, 1. Wala na! Letter I. Go! Itlog, pwede. Woo! Insen. 5, 4, 3, 2, 1. Go! Wala na! Woo! J as in jar. Cut. Go! 5. Jagoy. Jug. Okay, pwede. Juice. Hoy, juice, pwede. Juice. 5, 4, 3, 2, 1. Ha? Anong jelly? Wala na!
Wala. Letter K. Go! Kandila. Okay, pwede? Case. Ay, mali. 5. Kalabasa. Oh, pwede. Alam, nagbibinta ng kalabasa. Grabe. Tres. Kate. Ah? Carrot, letter C yun. Tagalog. Sa bagay, carrot. Ah? Oh, sige, Tagalog. Pwede. Oh, carrot. Oh, carrot. Ano, carrot? 5. 4. Oh, sige. Pwede. Oh, next. Lalaki. 5. 4. 3. Kanin, ginawa naman McDo ito. Okay, pwede. Kalamati. Ne? Ha? Oh, wait lang. Kasi yung kalamansi juice, kapag sinabi mong juice, English yung letter C yun. Okay, 100! Letter L. Go! Oh, lemon juice, pwede. 5. Lapis. Uy, lapis, pwede. Longganisa. Uy, magaling, bibigay. 5. Ha? Lemon juice, sige, pwede na rin. 5. 4. 3. 2. Ah, lampara, grabe. Lampara, sige, pwede na rin. 5. Luncheon meat, oh, pwede, meron. Lampen. Oh, pwede, meron. Grabe si Kuko. Laruan. Sige, pwede. 5. Oh, ah? Sige, may nagbibinta ng litson. Lollipop, ay, pwede. 3. 5. 4. 3. Ah? Lace na ID. Okay, pwede. Wala na kaming masabi. 5. 4. 3. 2. 100! Bye-bye! Woo!